Kelut lo de yo don atum yo. Nang mesen neli longlo dak ini. Hello everyone, welcome back to my channel. Please ignore the background. Pini abangke nanglitum aphan Alar pu film release ik-etlo, lasi nanglitum aphan la Alar film langme ma langno ma, mate akhani kosonsi me ma heno ma, la sob kote nanglitum aphan paklangpo. Lasi video along ma nanglangdun bom, nanglitum non ne hem setelang hem pen like kono, anparke jirpo nanghong dinglo, komane emo nangtum paklangpo la abangke. Lasi Alar film langme ma langno ma hedi, Alar pen Etletlet release lo, lasi adim abangke Galaxy Cinema Hall, dak la Vishal Mega Mart, Diphu hedi, daksi paklangponlo, lasi langdun nang itum ta, nanglitum aphan paklangpo de ho. Non abangke Rongnihang an velang, nanglitum theklonglo, traffic ke-ong soli. Oh, non ne Galaxy Cinema Hall along nanglelo, lahenlo a poster ke jo, Alar pu, Bipul Terang, anparke Alar so ban ban chinidetlo, actress abangke. Lasi non 6 baji pensi paklang pusi pu. Lasi chonghong nangchet pe matsap so. Etletlet ta paklangpo dak. Etletlet pen Alar. So dampo he. Damtong hong kane, inut actor pute. Apor chokche chelang lasi non ko abang soup jun rongpo pusi mathalo nelitum. Lasi dambomlo soup akulat an. Ala pu Dilip abangsi nangponpo yo. Apoisa pi abang ne he. Nang japon nang kaprek. Kona lo ko jun me chet ye de me. Ha? Katai longlo. Ho, lapu abang le tamang yo de. Oh, da. Eh, mane. Dak langpon nang chojo joi ti la chetonglo. Pini ke dhora puri lok la ko mane ni. Langtha, langpametha lahenlo, laso mane lo. Langpametha. Pilo ko chok eh? Chowmein. Oh, acha, acha. Kosonlo langmesenji ason ma Alar film? Ne rat atum aphan kosonlo langdun ne, langdunte langmesenji ma? Rat atum aphan kosonlo? Rat atum langdun ason film adon ke. Oh, lasi langdun nangpo hedi. Langdun nangpo. Koson. Soup jun mepik an korli, chicken soup yo. Nanglitum ta abang tame laso akulat hedi, jo la Assam Gramin Vikash Bank arum matlo. Yo. Ani yang samsa. Kelut lo de yo don atum yo. Nang mesen neli longlo dak ini. Yo. Kelut lo de, nang langbom ta. Jo, lagi Galaxy Cinema Hall arlo lo de. Dambomlo. 1 hour later. Alar ta langmesen, de? Lasi nanglangdun-ik tame la non puja season ahut hedi. Dak Galaxy Cinema Hall lo. Lasi non abangke netum ta jo langtang arlo, anke non abang hem si dampo pulo. Lasi pini vlog si la-ansi pajut kolo, tame thakme kardom, sopada, good night.